Rimeikapta ajawui khamachaiya paobing. Zimiksho shini thangwui alungli India ungshung vāshungda Citizenship Amendment Act implement sāhaora kaji Union Minister Shantanu Thakurna tui mihaira. Naga National Movement li katomda Eastern Naga National Government na NSCN-IM li vāzanghaira. Asian Development Bank na ngachonmida lupā 1766 crores manwui Imphal Ring Road Project haophok haira. Leikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao ayan mazan aungshi chihui ina pāmida lei. Paobing meisā eina nganā ngarumsa. Citizenship Amendment Act, CAA, India ungshung vāshungda shini thangwui alungli implement sāhaora jida lei. CAA implement sāhaora kaji hi West Bengal wui South 24 Parganas yarui kazipli Union Minister BJP kathāna Shantanu Thakurna kahāngna. Rākhara shini thangwui alungli West Bengal mangli maningla CAA hi India apam saikorali implement sāra kaji Thakurna khangashit mishapa jihaira. West Bengal li Trinamool Congress kathānva Chief Minister Mamata Banerjee na CAA li mamayā phutla lei. Parliament wui House khanini mayā kahai kala 2019 kum President wui khamayā khuikahai thili CAA li khangasung tarākha leida India wui apam ngatateidali rot khamara chokhaira. News agency PTI pao athishurda CAA rules Centre shong khangarān sāhaira kala chi Lok Sabha election mangavaoranglakha chishat mihaora jida lei. CAA hi digital eina sāra da chiwui online portal la leihaira jiya. Applicants bingna India li travel documents mazangla rākazang kum declare sāphalungra. Applicants bingwui eina documents khikha mangathingmara da PTI paona hānga. Naga National Movement mangā muivā khavai da Eastern Naga National Government, ENNG na NSCN-IM li vāzanghaira. ENNG na National Socialist Council of Nagalim, Government of People's Republic of Nagalim wui kathānali shitkasang phongshokda Framework Agreement athishurda Indo-Naga political talk malingmeivā khavai kakatom ngavaohaira. ENNG hi tharao 2016 kum Eastern Nagaland li khalei Naga Army malingmei khavai kasemna ji. Group china matailak eina Myanmar, Eastern Nagas kala Arunachal Pradesh shong Tirap, Jhallang la Longding District li khalei Naganaobingwui vang ngararmi khavai kasemna ji. NSCN-IM li merge sāka kaji maram achahon tarik 21 thang ENNG President Tosham Mosang kala General Secretary Sombai Bongha na Naga Army GHQ Longvibu li kapivāya. ENNG li NSCN-IM na achahon tarik 27 thang welcome sākhuiya da hānga. NSCN khamataiya faction khanini Tirap, Jhallang, Longding, TCL pamli vākatāwui eina TCL mibingwui ningli pakhangapa leihaowa kaji hāngda Indo-Naga political talk malingmei khavai da NSCN-IM GPRN li rākazang hi TCL mibingli kasat khami motivate sāmira kaji shitsanga da group china hānga. NSCN GPRN li kazang eina ngasoda TCL Pangmi region wui political situation ngazanda khalei chila malingmei ngasakra da hānga. Artificial tharina ngakaimihailala TCL Naganaobingli NSCN GPRN na Naga national interest leikhami kala ningsang khamiwui vang mayāngaiya da Eastern Naga National Government na hānga. Apam kali khali ranu, Naga ngalei kala Naganaobing integration hi ithumwui khamataiya ngasāphalungra da ENNG na hānga. Imphal Ring Road Project haophok haira. CM Birenna foundation shunmida project chi haophok khami ranye aya Dagel Khongbal Maning Leikai, Patsoi, Imphal West li khuikāya. Imphal Ring Road Project hi Asian Development Bank, ADB wui khangachon zangda lupā 1766 crores man eina semki kachina. State reisang khavai projects ngatateida khuikakā maram CM Birenna hāngsangda Lamphel Pat Water Body Rejuvenation Project la lupā 650 crores man eina haophok haira ji. Project chiwui azingli water body area acres 300 kala ngalei acres 140 kada recreation center semki kachina da hānga. Recreation center chiwui eina Imphal View Tower Cheirao Ching vāshung khavai cable car la semsangra chi. Sorkarna Nampul kong sākhamathā kala shimwui khamakhao pipe eina sewage treatment plant hi khuivāmi khavai sāda lei kajila hānga. Scheme kathar Khungang Ama, Sanabung Ama wui maramla hāngda, Dagel Khongbal Maning Leikai wui ngareophung semmira kajila Birenna hānga. Khungang Ama, Sanabung Ama kaji ngareophung makhalei khali playground semmi khavai scheme na. Katho Katamnao Longwui 25 General Conference cum Sports Meet kupsang haira. 2024 wui kazip chi Nungo Azek Katamnao Longna makhokmiya. Ngareo ngahānli Thaisona kānchuithei kala mayarnao volleyball li khayui samphang haira. New Salemna shanao volleyball yuihaira. Mayarnao thingreira khangakhunli Roteina Nungoli yuikhui haowa. Katho Katamnao Longwui kazip kupkasang Ranyeli Ukhrul MLA Rammuivana masowo sāda vāzanga. Ithumwui mibing national character leikhavai kasatsangda phākhamei yarui rinkhuirā khavai ningkathar kala otram ngathada chikat khami leikhavai MLA china kazumsanga. Muivahna Youth Empowerment wui kankhana maramlila hāngsangda, Tangkhulli Sports Authority of India SAI Institute haimi khavai sāda lei jiya. SAI kathāwui institution leiakha Tangkhul athletes bing semkhuida athum national kala international platform vāshung khavai ngachonmira kaji shitsanga da Muivahna hānga. Ithumwui lan sinrin mathāsang khavaiwui vang entrepreneurship hi khamataiyana da MLA Muivahna hāngluihaira. 25th Katho Katamnao Long General Conference cum Sports Meet 2024 hina katho pamwui sportsmanship kala community engagement amahā ngasāda khuwung alungli khangashik mashit khamanola theikhui ngasakhaira. ST, SC, OBC bingwui vang seat reserve haikhami chi de-reserve masāpaimara da sorkarna tharmihaira. Aja honthang UGC draft guidelines kashokli seat reserve sākhami chi chipui khavai maleiakha category kateina chipui kapai vacancy ngasāhaoranu da ST, SC, OBC seats de-reserve sākhavai hānga. UGC wui proposal chi JNU Students Union zangda makhamayā tarākha leihairasai. Maram chi tharmida Ministry of Education na mathang kachishat shoka. ST, SC kala OBC candidate wui reserve vacancy hi category hiwui candidates maleilala unreserved da mashokpaimana jihaira. UGC na de-reservation proposal guidelines kashok chi khamayā mihaiakha Central Sorkarwui azingli khalei la UGC wui khangachon samphangda khalei institution saikora zatnaki kajina. Education Ministry na X li tharkhami mida kahāng, Central Educational Institution, CIE li reservation hi post saikorali Central Educational Institution Reservation in Teachers Cadres Act 2019 wui athishurda Teachers Cadres wui direct recruitment leiya. Act chiwui athishur phalungra kaji hāngda reserve post de-reserve masāpaimana da hāngsanga. Double engine BJP sorkarna Manipur rot khamarat makham khararli makhamayā phongshokta CPI Manipur State Council na kathumthangwui vang hunger strike sādalei. Yangsangran authorities bingna kakatung leida crisis tangkhavai tacham kahai apong khuirālu da CPI Manipur State Council na ngakaohaira. Hunger strike khare thang mathang Irabot Park, Jallo, Lamlai Assembly Constituency, Imphal East li Imphal East District Council na makhokmiya. Hunger strike china khamataiya maram chiko demand sādalei. Lok Sabha election marāranglakha political solution khuirāda Manipur conflict kupsang khavai, rot khamarat hiwui vang emergency state assembly session ngahot khavai, separate administration kapo chi mamayā khavai, Manipurwui territorial integrity khangak, rot khamaratwui eina shimpam ngachei kahaibingwui ichichāwui shimli hanung khangasak, NRC implement kasā, Manipurwui borders ngavaiphin kala Kuki militants li mida khalei SoO withdraw kasā hibing hi podalei. Hunger strike chi aya Irabot Bhavan, Imphal li khuikālaga aja Kakching Lamkhaili khuikāra. CPI State Council former Secretary L Sotin Kumar na kahāng, double engine sorkarna rot khamarat hi haokaphok atamli khamkhui kapaina, kha kasaina kapamlaga, state kachui yangpam kajihaowa. State rot marat khangasak hi sorkarwui hakkhameiya geopolitical ningrin ungshung khavai kasāka da Sotin Kumar na ningkhamong phongshoka. Kukili tribe recognition mikhavai Thadou Longna Centre li pohai kasā record leiya kachi pao ngayao haira. Kukila tribe ngatateidali recognition miakha rot khamarat ashee katā shokpaishina da hāngkhamathin achālakha Thadou National Council Manipur na Centre sorkarli kapo official record leidalei. Maram hi Thadou National Council Manipur wui President Paolen Haokip na ngaphei November tarik 17, 1987 kum Union Minister of State for Welfare Rajendra Kumari Vajpayee ji li kapivāhaida lei chiya. Kuki or any Kuki li recognition khami bill Parliament li khuikā khavai kasā chi jatyur ngatateidawui alungli rot khamarat shok khangasak paiya da proposed bill chi nothā khavai poya. Chitharan tribe recognition kapo chi Kuki or any Kuki da Aimol, Paite, Paite, Chiru, Jote, Jonglai, Dongel, Kangte, Kuite, Hangshin, Haokip, Hmar, Khongsai, Kipgen, Kom, Malung, Majong, Mate, Milem, Neichil, Paite, Purum, Rate, Simte, Sukte, Titim Chin, Thadou, Thouthang, Tungtim, Vaiphei kala Zou hikathā hi zanga. Chi mamayā khavai kapo official record chiwui tuikui Telegraph da Thadou National Council Manipur General Secretary SH Seibu wui shoi zanglaga misanga chi. Record chi Union TY Minister Welfare, BM Manipur, Joint Secretary AICCI New Delhi, Professor Meijinlung Kamson, kala Director STC Ministry of Welfare, Shastri Bhavan, New Delhi lila copy mivāya da hānga. Rot khamaratli shim ngacheida class makakharar katamnaobingwui vang Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science, JNIMS na online classes haophokmira kachili Federation of Civil Society Organization, FOCS na makhamayā phongshok haira. FOCS na kahāng online classes khami chi theoretical katamwui vang phālapai kha medical studies matailāk eina healthcare katamli practical hina khamataiya ngasāda chi online eina masāpaimana. Medical katam kashi hiva yaruiwui kharing kharakli matailāk eina ngasungda practical classes manothā kapaina da long china hānga. Medical field li online classes na mashapmana kaji hāngda, JNIMS na tuitak chi mangacheila sāvā khava, chiwui eina rākashok zakkashi saikora institute china phungra da FOCS na hāngmathin haira. Kachamnaobingli ngachon khami health scheme CMHT lupā khangachap zangda operation lila kahap leihaira jidalei. Chief Minister ki hakchalki tengpang CMHT health scheme implementation li health card mikashok irregular kasāwui makachāla leidalei ji. Chief Minister Nongthombam Biren Singh na CMHT li 2018 tharaoli haophok khamina. Scheme chi kazāt ngahā khavai Socio-Economic Caste Census, SECC wui shimkhurli khamina. Kum akhali shimkhur akhana kazāt ngahā khavai lupā lakh 2 gada khangachon samphangpaisai. 2022 khaying kachāngwui eina hospitalization benefits lupā lakh 5 gada khangachon miphoka. Scheme wui lupā ngachap kahai hi state wui private hospitals bingna scheme chiwui bill tharmi khavai kapo eina theikhui phoka. Association of Healthcare Providers India Manipur State Chapter na 2023 phei kachāng CM Birenli kapivāda CMHT wui eina tākahai outstanding bills tharmi khavai powai. CMHT li ngasoda Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, PMJAY wui bill la tharmi khavai poya. IT pao athishurda empaneled hospital wui staff akhana kahāng, thākha CMHT eina PMJAY wui outstanding bills chi lakh shāshāwui tuina. Funds atam chāda mamikashok china kachamnao patients tarākhali sāzadalei. Lupā matāmara da CMHT haikhami private arishangli pālaga arishang china khangahā mahaophokranglakha lupā shan kha ngasak kala hospital wui outstanding CMHT bills tharkhami thili patient bingwui reimbursement rānaora kaji leihaowa. CMHT la PMJAY ngalāngda mashin kapaiwui vang lupā kashuk la ngalei yorda arishangli mingchan sākakhuila shokngasaka. Health card singlaga prescribe ari arai vākakhuilila kapan kahap shoka. Scheme chi tānkakhuili kachot maram Imphal West District wui mi Dompa Singh kaho akhana kahāng, CMHT card singlaga arishangli ngahākhavai mingchan kasāmangli pung kachungkha honpama. Dompana kahāng prescription saikora CMHT counter li register sāhaoda chilila atam tarāra zanga. Lupā matingla scheme chiwui azingli ari yorkhami pharmacies leilala prescribe ari chi maleisākha chemist kateiwuili vākhuihaoda chilila pheisā tāpapama da Dompana hāngsanga. Ithumna theipai, ajakum khaying tarik 8 thang State Health Directorate na public notice li kahāng, CMHT cards masamphangranbingna card kasing State Nodal Cell na theikhuihaowa. Director of Health Service kala State Nodal Officer CMHT Shashi Kumar Mangangna mikashokli kahāng, card chi government employee pensioners bingnala kasing leihaowa. Chithāda sāda scheme chi makhuiran CMHT card singda khaleibing saikorana athumwui health card hanmikhavai chizamiya. Nisharili khangasung pheikar khuiluida Assam Rifles na Jiribam pamli WY tablets thing 90 kada tukhuihaira. Ari chi tarik 28 thang Jiribam Tamenglong District matakli tukkakhuina. WY tablets chi leingaphuli lupā crore 13 man kara chiya. Aribing chi Manipur Police li mikāhaira. WY tablets hi aruihon marmeithuida leisāda khalei nishari ngasāya. Rai sākhavai ot kala nishari ngathum ngathāda phungung phungvā kasā khamkhavai Assam Rifles na chakchinlāk eina yangsangda lei da hānga. Hospitality kala Aviation luiyamli ot sākhavai Worshim R&T Institute of Aviation and Hospitality wui branch New Delhi li shohaira. Institute china air hostess, ground staff kala hospitality wui training kachāng matiwui miya. Pao mikharā athishurda institute chiwui tamkakhui candidates 300 lāngda reputed airlines kala corporate sectors li placement samphanghaira. Shokta khalei situation li saklāk eina khuida institute chiwui New Delhi branch china phākhamei job opportunities kala exposure mathākhamei mikhavai sāra da hānga. R&T Institute of Aviation and Hospitality na one-way flight New Delhi, free 30 days accommodation and foodings, full job placement assistance mira jidalei. New Delhi branch wui direct admission haophokhaira. Online admission la sāpaiya. 11 batch wui vang ningkasangbingna Imphal lila New Delhi branch lila zangpaira. Phone number 7005970470 maningakha 8800981793 li ngahānpaira. Institution chiwui head office Singjamei Yumnam Leikai Imphal lila vāngathingkhuipaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Zimiksho shini thangwui alungli India ungshung vāshungda Citizenship Amendment Act implement sāhaora kaji Union Minister Shantanu Thakur na tui mihaira. Naga National Movement li katomda Eastern Naga National Government na NSCN-IM li vāzanghaira. Asian Development Bank na ngachonmida lupā 1766 crores manwui Imphal Ring Road Project haophokhaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.